Fi'n meddwl na i dechrau fe lan a ogedu tmach o'r ysgol, Sunday school. Um, mae ma oil i fel e, mae digon o oil yn do fe. Honestly, tach yn eisiau legal meddwl amdano beth i fi'n cyfyran, ond dim Dim mwy o oil gyda fi ga'l rhoi mewn yn anffodus. Just neud yn siŵr i gael cadw llygad arno'r arno'r oil pressure a dyle fi fod yn, yn iawn. Cadw llygad arno'r oil pressure ti eisiau trwy'r amser. A rebuild. Gyda siawns nawr yn do... O, oh, sa'n gwybod. Cwpwl o... Yn do cwpwl o misoedd yma, bydd e'n digwydd neu rhywbeth. Yn do cwpwl o wythnosau, ond... Glân eto, ond sy'n wedi twmo lan. Hwnna cwmpo hwnna. Gweld fan hyn, ti'n gweld oil fyna yn gweld. Ti'n fyna. Mae oil pressure dyn ni'n nawr. Dwi'n ni ôl yr compressor yn gloi, pwmpo lan y wheel, a ni mae wedi ni gael job un ma di wneud yn weddol gloi. Dyma, mae dad yn gweud bod oil yn dod bach i'r car yn gael. So mae well i fi rhoi oil ynddo fe nawr wedyn. A ti'n gweld mwg yn dod mas o'r crankcase breather yma. Yn dangos bod bod blow-by i gael. Ti ddim yn gwybod, achos gyda blow-by mae ma nhw'n tueddol o gael carbon build-up rhwng y rings a stwff, a ma' hwnna'n yn crafu rhwng yr piston a'r bore yn fwy, and it's just not pretty. Mae'n mae neud stwff i mynd, mynd ar lan. Okay then, because Dad's up now. Talked to him about starting it up and stuff before, so I'm gonna pour a load in. I'm not sure now. I'm not sure if it'll be worth putting all of it in. And this here is probably right up the stick now, because it's been running. I'm gonna get myself some Red X anyway. As he says it's worth it. So. Oh, nawr mae dad yn edrych amdano Red X i. Here must be a miracle. Probably not. Be yw, tel mae'r Red X, mae'n neud i fe gael llosgi'n glanach a, a rhoi fwy o, tra fwy o power, really. Mae popeth yna. Which is good, as it's good to the environment. I fod siwr, mae'n siwr di wneud so bod e'n sbitan mas gases tra llai, llai gwael. Mae eisiau gael sorto stwff o mas. Fe reit na, sa'n rili lle ffordo fe. A dwi'n mynd â fe lan i 35. 30. Go on. Cool. Imagine that. Shocking, isn't it? Oh, you're in your pants on camera. Have the camera off, boy. Mae hwn mor syth, de? Achos bod e'n stiff i prymeri'n am lawr. Dim lubricant fe? Dim o gwbl o fydd ffocin golwg, e? Ydyn nhw wedi cnau'r flux off y thread? Nes i. Ti'n cnau flux off y thread, felly dwi'n gwybod la. Nid hwnna dim oed. Ti'n gwybod sy'n cael nip i dweud yn glan. Reit, lubricant y thread na i te. A reit o'r oil o'r exhaust yma. Car yn marw lawr gyda'r rownd. Dyma batri fflat. Fflat? Wel, ti'n gwybod na, speed ar ei troi yn fflat. Ti'n gwybod ni, oedd ti'n batw. O, ti di ffeindio i wneud gobeithio bo... Wel, dwi'n still yn treial. Forgot to film it again. Peth gweithio nawr yw... Y peth gweithio nawr yw na hwnna dechrau lan yn really neis. Hwnna di, hwnna di wneud yn gwrdd yn o camera. Na. Oedd y batri yn ei, mae'n mynd i dardu drwy Ewn ni gweld os bod hwnna'n gweithio nawr.